Hepinize merhabalar öğrenme merakları. Ben Tarık Eren Yılmaz ve bugün sizlerle birlikte bu videoda tamamen doğal ev yapımı, evde bulabileceğiniz malzemelerle pusula yapacağız. Pusulanın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Mıknatıslar kullanılarak dünyanın manyetik alanı sayesinde yönümüzü belirlememizi sağlayan bir araç. Şuraya da hemen resmini koydum. Şimdi sizin pusulanız olmayabilir. Atıyorum doğada kayboldunuz ve pusulanız kırıldı. Ve yanınızda su, iğne, şöyle göstereyim. Normal bildiğimiz iğne, bir mıknatıs, pipet, makas ve bir tane kap var. O zaman çok rahat ve kolay bir şekilde pusula yapabilirsiniz. Lafı çok uzatmıyorum. Hemen deneyim malzemelerine geçiyorum. Aslında daha demin de saydık. Su, pipet, iğne, mıknatıs, makas ve kap. Şimdi deneyimiz birkaç adımlık çok basit bir deney. İlk önce pipetimizin kabını açmakla başlıyoruz. Evet. Şimdi pipetimizi şöyle şu kenarlardan birkaç santimlik kesiklerle keseceğiz. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Şöyle şu kadarlık bir şey bize yeter. Çok fazla olmasına gerek yok. 1 2 tane parça etmeliyiz. Evet. Bu pipetle işimiz bitti. Bir dakika. Evet, hemen ikinci parçamı da aldım. Şöyle üzerinde çizgiler, kesikler falan filan olmazsa, pürüzler olmazsa bizim için güzel olur. Evet. Şimdi makasla da işimiz bitti. Makası bir yana kaldıralım. Ama dikkat edin. Siz isterseniz bu aşamada, yani ilk birinci adımımızda, pipeti makasla kestiğimiz adımda bir büyüğünüzden yardım alabilirsiniz. Çünkü makas keskindir. Ve bir şey daha eklemek istiyorum. Siz burada pipet yerine mantar tıpa da kullanabilirsiniz. Hemen fotoğrafı şuraya gelsin eğer ne olduğunu bilmiyorsanız. Evet, şimdi devam edelim. Pipetlerimizi kestik. Pipetlerimiz şöyle bir kenarda dursun. Şimdi iğnemizin sivri ucuna, ve iğnemiz dikiş iğnesi olursa güzel olur. Burada gördüğünüz sivri ucuna mıknatısı böyle bir 30-40 saniye gibi bir süreyle sürteceğiz. Yani o kadar demeyeyim de böyle biraz sürteceğiz. Peki bu bunu sürtmemiz sonucunda ne olacak? İğnemiz mıknatıs şeyi görecek. Mıknatıs görevini görecek. Çünkü iğnemiz demirden, metalden ve metallerin de aslında çok küçük bir manyetizm etkisi, özelliği vardır. Ve biz şimdi bu mıknatısı bu demirimize, yani iğnemize sürttüğümüzde o manyetizmi etkileştiriyoruz. Evet, sürtmeye devam ediyoruz. Ne kadar çok sürtersek bizim için o kadar iyi. Evet, bu kadarın tam olduğunu düşünüyorum. Şimdi mıknatısımızı ve iğnemizi bir kenara koyuyoruz. Şimdi üçüncü adım olarak suyumuzu alıyoruz ve kabımıza böyle en üstüne kadar böyle şöyle göstereyim. Böyle tam ucuna gelecek kadar koyuyoruz. Evet, suyumuzu da bir kenara kaldırdık. Evet, şimdi suyumuzu da bir kenara kaldıralım. Şöyle şurada dursun. Şimdi iğnemizi altından tutarak pipetlerin içinden geçiriyoruz. Şöyle şu ucuna şöyle şuradan pıt takacağız. Ama siz isterseniz bu aşamada da dikkat edin ya da bir büyüğünüzden yardım alın. Çünkü iğne de makas gibi keskindir. Evet, şimdi bu pipetimizi deldik ve pipetimizin ortasından delmeye özen gösterirsek bizim için güzel olur. Yani deneyimiz açısından güzel olur. Şimdi ikinci pipetimize geçireceğim. Şuna bakınca böyle kılıç gibi olmadım ya. Çok tatlı minik bir kılıç. Uçink uçink. Evet, şimdi devam edelim. Evet, ikinci
Pipetimi de taktım ben. Şöyle gördüğünüz gibi pipetlerimiz böyle takmamız gerek. Şimdi suyumuzu alıyoruz. Ve şimdi iğnemizi alıyoruz ve suyumuzun içine atıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi iğnemiz suyumuzu attık. Gördüğünüz gibi dönüyor iğnemiz. Şu anda iğnemiz iğnemizin bu tarafı kuzeye, bu tarafı da güneye doğru dönüyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu döndü ve kuzey ve güney yönünde şu anda işaret ediyor bize. Evet arkadaşlar, ben şimdi kendi pusulamdan kontrol ettim ve bu iğnemizin ucu tam olarak kuzeye bakıyor. Evet, şöyle bir daha gösterelim. Evet arkadaşlar, deneyimiz çok başarılı bir şekilde sonlandı. Peki bu deneyimizde ne yaptık? Hemen kısa bir özetini geçelim. İlk adım, pipetimizi makasımız ile birkaç santimlik uzunlukta kestik. İkinci adım, iğnemizi mıknatısımıza sürttük. Üçüncü adım, kabımızı suyumuzla doldurduk. Ve dördüncü adım, pipetlerimizi iğnemize taktık. Altıncı adım, iğnemizi suya attık ve yönünü kontrol ettik. Doğru mu yanlış mı? Siz de bu deneyi evinizde deneyin ve yorumlarda bana sonucunu açıklayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.